Che maitei opavavépe, che réra Ingrid Romina Aranda Ocampos, che añemoarandu Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Pedro-pe. Amombe'use ñandéve peteĩ káso ñemombe'u. Ikatumípa pejapysakami sapy'aite cherehe. Peteĩ karai mba'yrumboguataha niko omombe'u peteĩ pyharepyte ára vai jave ohasahague Tyvyty del Este renondépe ha upépe osẽ ojerure chupe peteĩ kuñataĩ oguenohẽmi hag̃ua chupe tape Mariscal López peve. Iporãiterei ñandéko pe mitãkuña ha ohupi hendive. Upe guive ha'e ohetũ so'o tuja ryakuã ha oma'ẽ jey hese. Pe kuñataĩ ipotĩ porãvaicha ha og̃uahẽ potápe hikuái, karai oñe'ẽjeymo'ãvo chupe avavéma ndaipóri ijykére. Tuicha oñemondýi karai mba'yrumboguataha. Upepeve og̃uahẽ che káso ha aipota pehasa porãite ko tavarandu ára. Aguyje.